Iyi ni radio BBC Gahuza Miryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41, ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini, kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku saha mpuzamakungu ya GMT, isaha 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Robert Patrick Misigaro. Ndabahaye mwiriwe mwese bahisemo guteramana natwe kuri uno wa gatanu itariki 13 z'ukwa gatandatu 2025. Izi ni ingingo nkuru. Abashikiranganje ba leta y'u Burundi bahagarikiwe n'umushikiranganje wa mbere bishuye ku bibazo by'abamenyesha makuru mu kiganiro ngaruka mwaka cyabereye mu Cibitoki. Muri ano makuru turagaruka ku bibazo bikuru byabajijwe. Ishiramwe mpuzamakungu rihanira agateka kazi na muntu Human Rights Watch ryongeye ijwi ku batavuga rumwe na leta y'u Burundi mu kuvuga ko umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD watanze wirorera mu matora y'abashinga amateka aheruka. Ariko CNDD-FDD ivuga ko uwo batashimye ivyavuye muri aya matora yo kwitura ababijejwe. Umwe n'uyundi yo bafite akangonongono avuga ati iki cyagenze neza, itegeko riratomora, barafise abo bo kwitura. Tubafitiye ibivugwa mu nkino hamwe n'ikiganiro baza muganga. Ano makuru ahagarikiwe na Mark Niyonkuru. Banza mutega amatwi incamake y'amakuru ya BBC avugwa hirya no hino mushikirizwa na Nina Iradukunda. Igisirikare ca Israel cabandanije ibitero vyaco kuri Iran, kigaba ibindi bitero mu kibanza gikomeye cyo gutunganya uranium i Natanz no ku kibuga c'indege ku bibuga vy'indege mpuzamakungu i Tehran, Tabriz na Bushehr. Mwijoro ryakeye Israel yishe abakuru benshi bo mu gisirikare ca Iran, yica abagaba bakuru b'ingabo z'igihugu n'umukuru w'urwego rwa gisirikare rukomeye Islamic Revolutionary Guards Corps. Ibisagara vyababa bitandatu vyo muri Iran vyatewe, harimwe n'ibibanza bituwemwo n'abantu vyo muri Tehran. Ibitangazamakuru vya leta ya Iran bivuga ko abantu 78 bishwe mu mugwa mukuru gusa, abarenga 300 bagakomereka. Irani yarashe tudege tujamwe abadereva turenga 100 tuja muri Israel mu bitero vyo kwishura, kandi yakangishije ko izokwihora bikomeye. Igisirikare ca Israel naco kivuga ko catanguye kurungika abasirikare b'inyongera mu bibanza vyose bishobora kuberamwo intambara mu gihugu. President Trump yasavye Irani kwemera amasezerano agabisha ko ibitero biteguwe bizokurikira bizoba bikaze kuruta. Ibi bije mu gihe Israel yasubiye kugaba ibitero kuri Irani, abategetsi bakaba bariko baragabisha ko bishobora kuba ari bikorwa bizomara igihe kirekire. Inyuma y'ibitero vya mbere vyagabwe mu ijoro ryakeye, Israel yavuze ko Iran yagavye ibitero vy'utudege tutajamwe abadereva turenga 100, ariko gushika ubu nta makuru y'ivyononekaye aramenyekana. Ni inkuru ya Gobachega mwumva mw'ijwi rya Yvette Kabatesi. Ibi bitero bikomeye vya Israel birazana bifite intego eshatu: gusenya umushinga wa Iran w'ibitwaro nucleaire, kugabanya ubushobozi bwayo bwo kwirinda no kwica bamwe mu bayobozi ba gisirikare ndetse n'impuguke za Iran mu bya siyanse. Ibisasu bimwe byaterewe ku butaka bwa Iran. Iki kikaba ikimenyetso cy'ukuntu iperereza rya Israel byashoboye kwinjira imbere muri Iran. Minisitiri w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yavuze ko ibi bitero byiswe Rising Lion bigamije gukoma imbere icyugazi yaterwaga na Irani. Abayobozi ba Irani barahiriye kwihorera bikomeye. Minisitiri wayo w'ububanyi n'amahanga yavuze ko ibi bitero ari itangazwa ry'intambara yeruye. Mu butumwa yanyujije ku mbuga nkoranyambaga, President Trump we yashishikarije Irani kwitabira ibiganiro byagira icyo bigeraho, kandi ngo bitabaye ubu nta kindi gihe yabisigaranye. Iyo yari inkuru ya Gobachega mwariko mwumva mw'ijwi rya Jean Claude Mwambutsa, si Yvette Kabatesi murantunga. Umukuru w'igihugu ca Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa yavuze ko indagurika ry'ikirere ryo ryatumye hatera umwuzure wahitanye ubuzima bw'abantu b'imiburiburi 73. Bwana Ramaphosa yarabonanye n'abarokotse ico yise icago gikomeye cabaye mu ntara ya Cape iri mu buseruko.
amazu aharugwa mu bihumbi, amabarabara, amashure n'ibigo by'ubuvuzi vyasigaye bifuswa n'ivyondo inyuma yo kurengerwa burundu n'amazi y'umwuzure. Abakozi mu gisata c'ubutabazi bamaze igihe bagenda inzu ku nzu barondera imivyimba canke abashoboye kuba bararokotse kuko abantu benshi bari babuze ingene basohoka mu mazu yabo nyuma y'aho imyuzure itereye mu gicugu. Bwana Ramaphosa yagendeye aho ibisi y'ishuri yatwawe n'amazi ifiramwo abana 6 n'abantu bakuze 3. Iyi mwumva ni BBC. Ubuhinde bwatangaje icese amatohoza mu isanganya ry'indege ryabaye ejo mu gisagara ca Ahmedabad kiri mu burengero bw'ico gihugu. Uno musi mushikiranganje wa mbere Narendra Modi yagize urugendo aho iyo ndege yaguye, avuga ko yababajwe cyane no gutakaza ubuzima kwaje giturumbuka kandi kwabaje umutima. Ni inkuru ya Yogita Limaye mwumva mw'ijwi rya Yvette Kabatesi. Imiryango iri mu kababaro yaje ku bitaro gufata imirambo y'ababo baguye mu mpanuka y'indege. Bamwe batanze ibizamini by'amaraso kugira ngo hagaragazwe isano n'abapfuye kuko imirambo myinshi yahiye igakongoka ku buryo batabasha kumenyekana. Uyu munsi Minisitiri w'Intebe Narendra Modi yakoreye urugendo ahabereye impanuka, ahura n'umuntu umwe gusa warokotse iyo mpanuka witwa Vishwas Kumar Ramesh ufite ubwenegihugu bw'Ubwongereza. Yabwiye abaganga ko yashoboye kurokoka kuko ubwo iyo ndege yagwaga intebe ye yavuye mu mwanya wayo igenda mu bisigazwa by'indege. Ahabereye impanuka abashinzwe ubutabazi baracyashakisha muri ibyo bisigazwa, bikaba bishoboka ko bazakomeza no mu cyumweru gitaha. Umupolisi wo muri Kenya yitavye ubutungane kubera ubupfu bw'umugabo yarafunzwe akekwa kuba yariko aranegura icegera c'umukuru w'igipolisi w'ico gihugu. Mu ntango abapolisi bavuze ko Albert Ojwang yishe mu cumba yarafungiwemo asekagura umutwe we ku ruhome, ariko igihe bapima umubiri wiwe basanze yarakubiswe. Ubwo bwicanyi bwateye ishavu ryinshi muri Kenya. Ku munsi wa mbere abapolisi barashe ivyuka bikoroza amosozi kugira bashwiragize imyiyerekano mu mugwa mukuru Nairobi. Perezida William Ruto yasezeranye guhagarika ugushimutwa n'ubwicanyi bukorwa n'igipolisi. Umupfakazi w'umwe mu baharanira uburenganzira 9 bo mu ntara ya Niger Delta bari bazwi ku izina rya Ogoni 9 bishwe mu myaka y'igihumbi 1980 yakengurutse ingingo ya Perezida wa Nigeria Bola Tinubu yo kubababarira. Ariko Esther Barinem Kiobel avuga ko ivyo bisobanura ko umuntu yakoze icaha kandi asaba ko abo ba Ogoni 9 bezwa. Abaharanira uburenganzira bwa muntu bayobowe n'umwanditsi Ken Saro-Wiwa bateguye imyerekano y'amahoro kugira ngo bagaragaze guhumanya gutegwa n'ikigo Shell. Ico kigo gikomeye c'ibitoro camye gihakana ko atakosa cakoze. Aba bagabo 9 bishwe banyonzwe mu mwaka w'igihumbi 1995 inyuma y'urubanza rwa gisirikare rwabunwa na benshi nk'ugwa Gondagonde. Ishiramwe mpuzamakungu ry'agateka kazina muntu Amnesty International ririko rirasaba ko amashirahamwe y'ibitoro yobazwa ivyo yakoze mu kubangamira ibidukikije mu karere ka Niger Delta. Robert arakoze. Nina Iradukunda. Dasuye kuba mwiriwe. Kuri uwa gatanu abashikiranganje bagize leta y'u Burundi bahagarariwe n'umushikiranganje wa mbere baremesheje ikiganiro aho bishuye ku bibazo bitandukanye vyamenyesha makuru n'ivy'abanyagihugu. Muri iki kiganiro kiba rimwe mu mwaka abamenyesha makuru bagarutse ku bibazo nyamukuru vyerekeye ubuzima bw'igihugu, harimwo umugambi wo gushiraho urwego rw'abasivile ruzoza rurasahiriza igisirikare cy'u Burundi abo bita aba reserviste, ibijanye n'ubuzima bwa politike hamwe n'ingorane z'ubukene zugarije igihugu. Gildas Yundimundu yakurikiranye iki kiganiro. Muri iki kiganiro cabereye mu ntara ya Cibitoke, abamenyesha makuru bashimikiye ku ngorane zugarije ibisata nka byose, uhereye ku gisata c'abakozi ba leta, icuburimyi, ubutunzi, politike n'ibindi. Mu bijanye n'umutekano bagarutse ku mugambi uherutse gutangazwa n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ujanye no gutanguza igisata kizosahiriza inzego z'umutekano. Umukuru w'igihugu araheruka gutangaza urwego rw'abasivile bunganira inzego zo kwivuna abansi bita reserviste mu rurimi rw'igifaransa. Harabicura ko rushobora kuba rugwaruka rwegamiye umugambi uri ku butegetsi. Ivyo mwobivuga ko iki? General Major Marius Ngendabanka yaserukiye umushikiranganje wo kwivuna abansi yatanze inyishu.
urwego rwo kwivuna abansi yo kurarondera abakozi ntiruraba imigambwe cyangwa yindi migwi baba barimo n'abarundi bazoba ari abarundi bari hagati y'imyaka 18 na 25 bazokora ibibazo kugira ngo tumenye ubumenyi bafise hama baronswe imyimenyerezo yegereye n'imyimenyerezo y'abasirikare. Mu gihe aherutse gutangazwa ibyavuye mu matora y'abashingamateka n'abajenama b'amakomine aho umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD uzoba wiganziye wonyene inama nshingamateka n'inama mpanuzwajambo z'amakomine, hari abatanguye kwibaza ko Burundi buriko busubira mu ntwaro y'umugambwe umwe nko muri kahise. Iki kibazo abamenyesha makuru bakigarutseko. Turabona ku mbuga ngurukana bumenyi bamwe bandika babaza ati mbega Burundi bwabugiye gusubira mu ntwaro y'umugambwe umwe ngo tukaba dusezeye ngo intwaro ya demokarasi ishingiye ku migambwe myinshi. Umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca yishuye ko ata mugambo hari wo gufuta imigambwe. Kuvuga rero ko dusubiye mu mugambwe umwe habe namba kuko umugambwe umwe ntugaragarira mu n'amashingamateka n'inama z'amakomine. Imigambwe myinshi irekurwa n'ibwirizwa nshingiro ryacu ry'u Burundi. Ikindi cabajije cerekeye ingorane ijanye n'ukuntu ubutunzi bw'u Burundi buguma busubira inyuma, ibiciro bikaduga rwose, amafaranga mva makungu nayo agakomeza gukena. Mbega ku ruhande rwa leta y'u Burundi hoho nta kibwirizwa gukorwa kugira ngo ibiciro bisubire hasi. Mbega ku mafaranga mva makungu kandi avunja ku giciro kidasa kwara agacerere muri leta muri kino gihe. Umushikiranganje w'ikigega ca leta Nestor Ntahontuye amenyesha ko hariko harakorwa ibitari bike kugira amafaranga y'agaciro aboneke. Leta irashira umutahe munini mu butare nk'ibi byo mu Kirundo, hariho n'iyindi ahanyene mu Cibitoke. Ikiganiro c'abagize leta y'u Burundi gisanzwe kiba rimwe mu mwaka. Gildas Yihunda Impundu ibujumbura. Arakoze Gildas. Reka tugume mu Burundi. Ishirahamwe mpuzamakungu rihanya agaciro kazina muntu Human Rights Watch naryo ryiyongeye ku yandi majwi abandanije kuvuga ko amatora yo ku tariki 5 z'uku kwezi yabayemwo utunenge twinshi. Mu cegeranyo yise amatora mu Burundi atarimwo abatavuga rumwe n'ubutegetsi, Human Rights Watch ivuga ko utunenge mu matora twibonekeje nka hose mu gihugu. Mugenzi wanje Fenega Kwaya yavuganye n'ubujejwe akarere k'ibiyaga binini muri iryo shirahamwe Clementine de Monjoie, atangura mubaza ingene bamenye amakuru y'utwo tunenge. Muri Human Rights Watch ivyo twabonye nyuma yo kuvugisha abatora abanyamakuru bamwe n'abaharanira agateka kazina muntu eka n'imbere y'abanywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi nuko umugambwe uri ku butegetsi mu Burundi CNDD-FDD atakintu na kimwe wigeze ufata minenegwe muri ano matora. Bagenzuye ubushobozi bw'abantu bwo gutora uwo bashaka mu gushira ahantu hose abanywanyi b'uwo mugambwe mu tuzu tw'amatora imbere yabwo bakabwira abantu ingene batora. Ariko kandi n'imbere yuko dushikira amatora umugwi w'igihugu uje gutegura amatora hariho abitoza batavuga rumwe na leta wankiye kwitoza. Ubu haraciye imyaka itari mike tubona ibintu vyisubiriza aho hari abatavuga rumwe na leta bishwa mu buryo buteye kubiri n'amategeko, bakanyuruzwa, bagakubagurwa canke bagafungwa atacaha bagirijwe, gukubitwa hamwe n'ibindi nk'ivyo. Nico gituma aya matora tuvuga ko ari amatora aho atawuhanganye nabo w'ukuri yabonetse. Uravuga ko mwashoboye kuvugisha abanyamakuru, impirimbanyi ziharanira uburenganzira bwa muntu ndetse n'abaturage mu Burundi, mwabavugishije gute? Twavuganye nabo dukoresheje telefone, ariko kandi tukihweza ibivugwa mu bitangazamakuru ku vyerekeye amatora kugira tumenye neza na neza ivyabaye. Ariko ku buryo bubabaje nkuko ushobora kuba waravyumvise, ibitangazamakuru vyarashizweko igitsure muri ano matora. Ibyo rero bikaba bivuze yuko nta mukozi wanyu mufite aho mu Burundi? Oya, nta muntu n'umwe dufise mu Burundi. None se mugenzura mute yuko ibyo bababwiye ari ukuri? Turafise uburyo dukoresha bwizewe cyane. Tubaza abantu benshi ku kintu kimwe kiba cabaye, tugaca twihweza ko inyishu baduhaye hari aho zihuriye. Vyongeye ayandi mashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike arategura ivyegeranyo bivuga ibisa n'ivyo natwe tuba twabonye, kandi nkuko navuze turihweza ibivugwa n'ibitangazamakuru bitandukanye vyemeza neza ivyo abavyiboneye hamwe n'abatora baba batubwiye kuri telefone.
ese mwaba mwarumvise iby'umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu mu Burundi yavuze yuko hari ibikorwa bikeya nk'ibyo ngibyo byakozwe ariko ko ababikoze bafashwe ubu bakaba barashyikirijwe ubucamanza? Ego uko niko mu bisanzwe abajeje intwaro bama bishura kuvyagira ivyo byo kurenga ku mategeko, ariko nk'uko nabivuze ntituri ko turavuga kutunenge dukeya gusa. Twavuganye n'abantu mu ntara nyinshi no mu miji myinshi mu gihugu batubwira ibintu bisa. Hanyuma se iyo uvuze ngo ahantu henshi ubwo ushatse kuvuga hehe na hehe? Twavuganye n'abantu i Bujumbura, Umujuroti yindi wahoze ari umugwa mukuru, co kimwe no mu Cibitoki, Rumonge, Bururi. Twaranihweje kandi amakuru yavuga bimwe i Bubanza, Gitega, Makamba, Ngozi n'ahandi henshi. Ariko ibi bihabanye cyane n'iby'indorerezi z'umuryango w'ubumwe bwa Afurika zatangaje zivuga yuko aya matora yabaye mu mucyo, mu mahoro ndetse no mu bwisanzure. Nivyo kandi n'ikibazo kuba ibivugwa n'ishiramwe ry'ubumwe bwa Afrika bidasa n'ivyabereye ku rubuga. Nk'akarorero barakeje ingene amatora yatangaje ku bitangazamakuru, ariko nk'uko ugomba kubizi neza urunani rw'abanyamakuru n'ibitangazamakuru hamwe n'abandi bandika ku matora bategezwe gutanga inkuru zabo ku mugwi ubanza kuzigenzura ugakuramo ivyo byose bivuga ku tunenge mu matora canke ico cose kitagwa neza umugambi uri ku butegetsi. Ku bwacu ivyo bihushanye n'ivyashikirijwe n'ishiramwe ry'ubumwe bwa Afrika. Mwaba se mwarabashatse ngo mubabwire ikinyuranyo cy'ibyo ngibyo mwabwiwe, cyangwa se mwaba mwarashatse abategetsi b'u Burundi kugira ngo mubabaze ibyo bibazo? Twarabajije abanywanyi b'umugambi uri ku butegetsi ngo nabo batubwire ivyo babonye. Turiteguye kuganira n'abajeje intwaro hamwe n'ishiramwe ry'ubumwe bwa Afrika. Turiteguye kuganira n'iryo shirahamwe ngo tubereke ubudasa buri mu byo twabonye n'ibiri mu cegeranyo cabo. Clementine de Monjoie wo muri Human Rights Watch. Kiretse rero Human Rights Watch, imigambwe itavuga rumwe na leta y'u Burundi hamwe n'ishengero Gatolika bashikirije amatangazo avuga ku tunenge twinshi babonye muri ayo manama. Kubakurikiye amakuru yacu yejo, Fenega Kwaye yavuganye n'uwari ahagarariye umugambwe CNDD-FDD mu matora, akaba anajejwe ivy'intwaro, politike, amategeko n'imigenderanire muri uwo mugambwe nyene, bwana Jean-Marie Muhigwa. Yahakanye ibivugwa ko amatora yabayemwo ubusuma, anavuga ko ngo abanyagihugu bashize aho umutima wabo ushaka. Muri iki gice ca kabiri cy'ikiganiro, Jean-Marie Muhigwa yagiranye na Fenega Kwaya abandanya asigura ko amatora yahagarikiwe bikwiye ku buryo ubwo busuma buvugwa atabwemera. Mu mabiro y'itora hose umugambwe CNDD-FDD wari ufite indorerezi muri ayo mabiro y'itora arenga 14,000 nk'uko harimwo izindi ndorerezi z'izindi migambwe eka n'ize yandi mashirahamwe yigenga. Abo bose barabonye uko ibintu byagenze. Nibaza yuko igihe tugezemwo ari icyo gutera kamo ku banyepolitike b'abarundi kugira ngo dukure muri demokarasi maze twige gushira aho intahe ishize. Ariko waruvuze ngo ugutuka nta gutorera, none na Kiliziya Gatolika irimo irabatuka? Oya, ntuhave ufata icyo ntavuze. Kiliziya Gatolika sindasoma iryo tangazo ryabo, mugabo ni bamwe mu bandi barorerezi benshi bariko barakwirikirana uko amatora ariko aragenda. Nagomba ndakwibutse aho twariko turatembera twarabonye umuryango w'abayisilamu mu Burundi wari washize indorerezi mu gihugu cyose. Twarabonye ihuriro rukristu kinyafurika bita MAC, twarabonye ko bari bashize indorerezi mu gihugu cyose. Twarabonye ihuriro ry'amashyirahamwe ataho yegamiye ry'amashyirahamwe arenga 200 mu kanya bahejeje gusohora itangazo bakeza abarundi bavuga ko amatora yagenze neza. Baje buhira ku matangazo yasikirijwe n'indorerezi mvamakungu. Bobo muca mubigira gute? N'umuryango mpuzamahanga ureberera agateka ka kiremwa muntu Human Rights Watch nawo uravuga cyo kimwe nk'uko nguku Kiliziya Gatolika bivuga hamwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi aho ngaho, nabo baragaragaza ututunenge. Ni ukuvuga ubu bose babonye ibintu bitari byo. Nariko ndagusigurira Human Rights Watch ntayo nabonye ku rubuga aho yariko irarorera
amatora yavuganye n'abantu kwibutse kandi reka nkundire nisubiremwo ndavuze nti mu baje gucungira amatora hariho mashyirahamwe yigenga hagati mu gihugu hariho amadini atandukanye navuze abamizirima navuze ihuriro ry'amadini rukristu kinyafurika bita MAC Burundi twabibukije indorerezi mvagakungu noneho bose ntibabonye ukuri none ko wemera bamwe abandi ntuwemere oya siniko ndahakana navuze nti umwe n'uyundi yoba afite akangonongono avuga ati iki nticyagenze neza itegeko riratomora barafise abo bokwitura kuko umugwi wigenga seni warashikirije vy'imfata kibanza amatora ndio bituma vyitwa ibiharuro vy'imfata kibanza kugira ngo mu gihe hari abo kwitura inzego zibijejwe baheze batunganirizwe maze mu nyuma umugwi seni ushobore gushikiriza ibiharuro ntabanduka. None CNDD-FDD yuko ubundi mwaharaniye intwaro ya demokarasi intwaro rusange none ubu ngubu mukaba mugiye mu nteko nshingamateka muri mwenyine ubwo muracyari muri demokarasi? Iyo demokarasi isesuye ntidushobora kuvuguruza umwene gihugu yavuze. Demokarasi ni intwaro ikomoka ku bene gihugu igakorera abene gihugu kandi ku bw'abene gihugu baraye basikirije iryo bagona mu kazu kitora. Amatora yaratunganijwe mu muco atawanya cyane wangura atamwana n'ikinono ariko rero nivyo CNDD-FDD abene gihugu abarundi bari basubiye kuyizera haraye hatsinze uri n'abarundi tuzotwarira bose ngo dusanzwe tubikora. Demokarasi isesuye niyo none tuvuguruze umwene gihugu. Igihe CNDD-FDD yavuka yagiye guhabuza demokarasi yari yanigiwe mu menshi rero duhagarariye demokarasi reka rya bene gihugu bare bashikirije byubahwe. Bwana Jean-Marie Muhigwa ajejwe ivy'intwaro politika n'amategeko n'imigenderanire muri CNDD-FDD yaganira na Ferenga Kwaye. Mana ya kuva BBC goze miryango isaha imwe 2:09 Bujumbura ni Kigali mu Rwanda ubu n'umwanya wa makuru y'imikino mushikirizwa na Yves Bucyana. Imikino kuri BBC. Mwiriho neza mu mikino igikombe cy'isi gihuza amakipe kizatangira mu mpera z'icyumweru muri Amerika mu itsinda rya mbere. Al Ahly yo mu Misiri mu mukino ufungura izahura na Inter Miami yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni ikipe ya Lionel Messi mu rukerera ku isaha ya 8 z'ijoro isaha y'i Kigali ni Bujumbura. Mu itsinda rya gatatu Bayern Munich yo mu Budage izahura na Auckland City ku isaha ya 12 naho ku isaha ya 3 z'ijoro hakazaba umukino uzahuza Paris Saint-Germain na Atletico Madrid. No mukino wo mu itsinda rya kabiri ubwo ni ku cyumweru. Mu mikino kandi ikivugwa cyane ni igura n'igurisha ry'abakinnyi rikataje. Kevin De Bruyne yarangije kwerekeza muri Napoli yo mu Butaliyani nyuma yuko uyu mukinnyi wo hagati w'Ububirigi avuye mu ikipe ya Manchester City ubwo amasezerano ye yararangiranye na shampiyona ya English Premier League. De Bruyne w'imyaka 33 yakiniye Manchester City imyaka 10 atwara ibikombe 19 bikomeye nyuma yo kuva muri Wolfsburg yo mu Budage muri 2015. Undi mukinnyi uvugwa cyane ni umunya-Brazil Matheus Cunha winjiye byemewe mu ikipe ya Manchester United nyuma yo gusinya amasezerano y'imyaka 5 ishobora kongerwaho undi mwaka umwe kuri miliyoni 62 n'igice z'amapaundi. Nsoreze muri basketball irushanwa rya BAL rihuza amakipe akomeye muri Afrika riri kubera muri Afrika y'Epfo. Uyu munsi yateganyijwe umukino wo guhatanira umwanya wa gatatu ku makipe yatsinzwe muri kimwe cya kabiri. APR basketball yo mu Rwanda mu kanya ku isaha ya 1:00 irahura na Al Ittihad Alexandria yo mu gihugu cya Misiri. Naho ku munsi w'ejo nibwo hazakinwa umukino wa nyuma final uzahuza Al Ahly Tripoli na Petro do Luanda yo mu gihugu cya Angola. Aha ni naho nsoreje ay'imikino nabahitiyemo uyu munsi. Gendi Yves Bucyana. BBC gahuza miryango muri Afrika no kwisi.
Rakoze Yves Bucyana mu kiganiro cy'imvune imvano cejo tuzoganira ku ruhara rw'abarinzi b'imihango mu kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge mu gihugu cy'u Rwanda. Reka naho duhakanya Yvette Kabatesi mu kiganiro baza muganga. Mwiriweho neza. Kanseri y'uruhu niyo iza ku isonga mu zikunze kwibasira ababana n'ubumuga bw'uruhu cyangwa nyamweru nk'uko bakunze kwitwa, ariko ngo iyo bakurikije inama birashoboka ko bakwirinda ibyo byago. Kuri uyu munsi mpuzamahanga wo kurwanya ubu bumuga, muganga Albert Irakarama aratubwira kuri izo nama. Nimwe mu ndwara z'uruhu, ntabwo ari uruhu gusa, n'amaso ashobora gufatwa, ituma ikorwa rya pigma cyangwa ibara ry'uruhu ridakorwa cyangwa rikorwa ku buryo budahagije, ariko twaturemangingo dukora iryo bara two tuba duhari. Ni indwara iterwa n'imihindagurikire y'ibyo bita gene. Uriya umugabo n'umugore mwazana 50-50 kugira ngo umwana abeho. Niba ufite icyo kibazo n'undi agifite mukabyara umwana, aba afite umwaku 1/4 y'uko uwo mwana nawe yavukana icyo kibazo. Ni ukuvuga ngo kugira ngo iyo ndwara ibeho bisaba ko uba wabonye icyo nakwita kopi ibyo umubyeyi umwe yaguhaye, bigasaba ko n'undi mubyeyi nawe abiguha. Iyo ufite igice kimwe ntabwo indwara iba ihari. Rero ubu bumuga bw'uruhu bugaragarira gusa kuri umuntu agaragara cyangwa hari ibindi bimenyetso? Kumenya iyo ubwo bumuga bw'uruhu ubikoresha amaso. Ashobora gufatwa ibice byose by'uruhu ndetse n'amaso nayo arafatwa, ariko abahanga bashobora kugera naho babasha kureba wa wundi ufite ako karemangingo 50%, bakabibona ko agafite, bakavuga n'akariko nubwo atagaragara inyuma ko afite ikibazo cy'ubwo bumuga. Muvuza amaso buriya arwara ate ubwo bumuga bw'uruhu? Irandwara ni ibintu nka 2-3. Ni ku ruhu hose, mvuga uruhu n'imisatsi irimo, n'amaso. Amaso ikintu kizamo ni uruhererekane rwo gutanga amakuru kugira ngo umuntu azabashe kureba ruba rwarangiritse, ariho bituma abantu amaso yabo asa nk'abyina, bashobora no gusa nk'abusana ukabona bameze nk'abareba imirari, abandi ntibabashe kureba burundu, ariko byose bigendeye yuko twaturemangingo dutuma umuntu atabana n'ubwo bumuga bw'uruhu, donc tuvuga ngo abigikara, ariko n'abazungu barayigira. Mu kamaro katwo harimo kurinda izuba. Izuba mu kubise amaso asa nk'abyina ntabone. Ibindi ni ku ruhu, ni ibigaragara nayo mabara, ariko n'ingaruka zo ku ruhu rutabasha kwihanganira izuba, byaba mu maso byaba ku ruhu. Izuba rirarwangiza, niho hagenda haziraho amabara y'umukara ku ruhu. Amabara y'umukara ashobora kuzahinduka ndetse akayaba yavamo na kanseri. Ku bantu babana n'ubumuga bw'uruhu ni ukwirinda izuba, wakoresha imyenda, wakoresha ingofero, wakoresha amavuta yabigenewe, wakoresha amataratara, marinete, ibyo bintu bikabaho. Reka ngaruke kuri babandi bafite twaturemangingo 50% twavuze ku buryo bitagaragara ku ruhu. Bo nta bimenyetso bagaragaza, ntibarwara bo? Nta kintu kimwe bafite. Ubwo ari naho haziramo ibintu byo gushakana mu miryango, ni igice kimwe bakunda kubibuza. Uko wenda ushatse umuryango w'abantu bafite icyo mupfana cya hafi, umwaka uri kuzamuka wuko ka karemangingo ushobora kuba ukifitemo n'undi mufite icyo mupfana nawe ufite, donc birashoboka cyane ko mwabyara umuntu ufite ubumuga bw'uruhu. Bise bituma nibaza, ese birashoboka ko ushobora gupima ababyeyi bikagaragara ko bashobora kuzagira icyo kibazo? Cyane, ariko ntabwo ari ikintu gikorwa mu buzima bwa buri munsi. No mu bihugu biteye imbere ntabwo ari ikintu bakora kuvuga ngo ngiye kujya kurebesha, ariko wabasha kubishobora yabikora, nuko kubona aho bikorera nicyo kibazo. Muganga Albert Irakarama watubwiraga ku burwayi bw'uruhu cyangwa albinisme. Ni naha rero dusoreje, twibutse ko dukomeza kwakira ibibazo i Kigali n'ugasanduka amabaruwa 2790. Email ni bazamuganga@gmail.com. Muramukeho. Arakoze Yvette Kabatesi kuri icyo kiganiro. Aho rero niho dusoreje amakuru yacu yo kuri uno mugoroba, ariko mushobora kuyakurikirana kandi muciye ku rubuga rwacu bbcgahuza.com, aho mushobora no kubona amakuru yanditse mwosoma, cyangwa mukaja ku rubuga rwacu rwa Facebook BBC Gahuza, kuri BBC Gahuza, aho mushobora gukurikirana ano makuru
mwaravye live. Ano makuru rero yarahagarikiwe na Mark niyo nkurundi Robert Patrick Misigaro. Mwandanye mugira iminsi y'akaruhuko myiza. Thank you.